Дорогие друзья, Управление Росгвардии по Чеченской Республике присоединяется к ведомственной акции «Книга детства». У лукоморья дуб зелёный, золотая цепь на дубе том. И днём, и ночью кот учёный всё ходит по цепи кругом. Идёт направо, песни заводит, налево сказку говорит. Там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидит. Там на неведомых дорожках следы невиданных зверей. Избушка там на курьих ножках стоит без окон и дверей. ХӀордан йистехь наж ду баьццара, дашо зӀе ю оцу дитта тӀехь. Дийнахь а, буса а Ӏилма дало цициг, го туьйсуш ду цу зӀе тӀехула. Аьтту агӀор долий илли олу, аьрру агӀор дуьйцу туьйранаш. Тамашийна дуьне толлуш, цигахь хьийза алмазаш. Хирил зманил шуьлди мурх, мусил шинзар карусса, хукъини даккха занайдур, гани лагмаччи ту аьклугусса. Цолапин кахнин каначи, воскучхат кахну цавалибра, ор угеши гитнакан катун, амен инч анцну е штаи журжи. Лукоморье са тума сенгире, зирнян цинзир тума тоса, ишинек винек котас тонатф, всё якай цинзир перфке. Моле виде шире мора-морай, кержа шире ёфтыт аза, тоса дива, тоса леше якай, ведь авась торгать лангса азада аще, тоса аф невихт кинясна, пельге кисна ракшанятнин кате, киднес тоса саразень пельге лангса, аще вольмафтома и кенжеснафна.